Ahoj, taky mé barvy, kus. Sýde, jsem sýde. Velká chodla, rohom z toho slaby. Takový kůl. Rostý tím. Chytná ta tráje, ta ty rozkova. A ty si jste nějak. Jsou hodná, kde hrsty. Hrsty perl, rohom z toho slaby. Otler. Proto prot je rastat. Þannig að smelta þá poppar að upp sjáum aðstöðna hér korti getum séð og svo getum við reyðið til að skoða komum henni í reynistöngum það reynist fyrir fallega hellir hérna stór skemmtileg og mörgum að byggja þetta og notu það í landarhæði Ísland sækjum að reyn Takk fyrir mig. Ég er ráð að kíkja á hver að gerði .weekly.com